Ankaravoagna lalandava no agnanaovako akorialy mbola tsaratsika jiaby avagnaby itsidiako ny tokantragnontsika tsaraikaraiky mba ifampizaragna amitsika ny kely mba fantatra ary koa mba ahafahantsika mifampizara sy mifandinika amin'ny toe-dra-pirenena. Mahitatsika avako aby tato ato ny fivolagnana na hoe diabolisation tena marigny na koa hoe dénigrement na hoe stigmatisation ny atao hoe état fédéral io. Lasa resabe izy io tato ato kanefa ny mahagaga tagnatin'ny 30 taogno mahery nazahoantsika fahaleovantegna ary voasoratra agnatin'ny constitution-tsika ao raha zigny ny décentralisation, voasoratra ao agnatin'ny constitution ny ataontsika hoe province autonome. Raha jiaby zegny tsisy mba hoe niany olo masaky mitsangana mikoragna bilan ny raha zegny. Fanontaniagna tsotra no apetrako amitsika. Nipetraky mi raha zegny amin'ny firenenantsika io. Ataoko fa raha nipetraky raha zegny tagny angambany mety tsy izy io laharana misy atsika. Fa tato ato maro ny namagna anabavy rahalahy mivoy ny état fédéral. Ka tsy hoe le état fédéral amle tegna dikany no entigny andresy latra ny vahoaka malagasy fa hoe avily amin'ny lalagna tsy tokony emboany. Zany hoe agnapidiragna resaka fiaviagna, agnapidiragna resaka tsisy hainao aby zay namonany amle izy. Kanefa kosa atsika tsy namorogno raha io. Nagnino avako aby firenena mampiasa io raha io tsara nipetraka zegny problème na fiaviagna zegny amy raha zany forognondreo tompony. Ka nagnino ndraiky zegny atsika andeha ampiasa rahan'olo lasa problème le izy. Dikan'zegny ny problème tsika tsy le raha ny forognon'ny tompony tagny. En mathématique misy atao hoe anao koa fa mametraka raha raiky mety mametraka anao hypothèse. Fa hypothèse apetrakanao igny miankiny amin'ny variable d'environnement misy anao. Izy koa anao magnano statistique zegny variable d'observation fivolagnana izy. Hypothèse io mipetraka fo. Atsika mety nianatra regny loi cartésienne, loi inisty gaussienne sy ny karazany sy ny namany regny. Fa regny loi regny de miankina amin'ny observateur. Zany hoe le observation zegny io le raha misy io. Ino raha tiako volagnina amizegny avako aby? Raha tiako volagnina amizegny ny état fédéral tsy atsika ny namorogno anazy. Ary efa misy firenena mampiasa izy. Ny hitatsika niany zegny rô firenena mampiasa izy sy mirabe aminany io tsy managna olagna rô. Fa nagnino rehefa andeha atao amintsika ty raha de lasa olagna hoe fizarazaragna ny Madagasikara, atsika manjary tsy firenena raiky. Dikan'izay le problème tsika alohan'ny raha io atsika fa misy zegny akendriky. Aza trompetsika amin'ny sujet. Aza trompetsika amle hoe tsy ny état fédéral ny miteraka zegny fa managna olagna akendriky atsika ao amin'ny identité tsika. Zegny zay raha tsara azotsika honogno zegny. Efa managna problème atsika amin'ny identité tsika fa noho ny raha ty avy amindray atao fa izy ny fagnodiagna. Ino raha tiako volaina agnatin'izay? Mivoy atsika ny fizarazaragna. Io de voizigny daholy io. Tompoko, rahalahy ranabavisana, tsy atsika namorogno raha io. Tsy atsika namorogno raha io. Raha fa niforognon'olo zo ary ampiasain'ny firenena maro. Fa tsy managna zegny olagna misy amitsika zegny. Fa le olagna misy amitsika niany de olagna tsotra. Satria tagnatin'ny 30 taogno nisian'ny firenenantsika io atsika tsy construire une nation. Noho nino? Noho ny fitiavantegna. Noho nino?
noho ny fahefagna mivangongo amin'ny toeragna raiky ka noho izy igny manjary antsika sambatsika mifagnamiatsiny agnatin'le izy. Io na nino raha koraina amin'ny rafitry sy ny namany io le aritintsika maventy hoe nandritra ny taogno marobe zegny tsotapolo taogno zegny atsika tsy nametraka firenenantsika. On n'a pas construit une nation. Atsika managna pays, Madagascar c'est un pays, managna raha jiaby sy namany sy fa on n'a pas construit une nation. Fotony nagnino misy le hoe disparité, misy natao hoe tsy fitovizana saranga amin'ny tombotsoa jiaby zay mety ho azo. Misy ny sasany mahazo be, misy ny sasany tsisy raha azo. Anka micréer ataotsika hoe frustration ho an'olo jiaby izy. Nagnino zay mahazo, nagnino nareo tsy mahazo, nagnino sy ny namany. Zay le problemtsika à la base. Io le olagna misy amitsika kendriky à la base. Fa tsy hoe état fédéral zany. Aza diso cible atsika, aza diso domaine de définition atsika, aza diso sujet atsika. Fa ny problemtsika à la base de tsotra tagnatin'ny tsotapolo taogno ny centralisme de miteraka hoe atsika zao io mifagnamiatsiny atsika amy resaka ara-taratasy zegny raha ohatra ka misy raha amboary, amy resaka ara-bola zegny, amy resaka déséquilibre na hoe tsy fitovizagna amin'ny fampandrosoagna ny faritry jiaby misy sy ny sisa maro ary tsapatsika vahoaka malagasy ny fahasahiranagna misy amitsika. Firifiry aminareo agny retraité mikarakara taratasy ny retraitenareo, mila mandeha mangala vola, miala vola, mandeha hagny amin'ny capitale 1200 km agny. Firifiry amitsika mikarakara taratasy hoe raha tsotra, raha tsy tokony hoe andaniagna fotoagna sy vola aby, mila mandeha agny amin'ny drenivohitra agny magnano raha jiaby zegny. Tsy volana agnatin'izay raha atsika tsy salama ny fahasalamagna sy ny namany, mila miekitsety fiainagna atsika jiaby zegny dia iambesagna ny renivohitra. Zegny agnatsika tagnatin'ny tsotapolo taogno. Fagnontaniagna ny apetraka. Moa ve tsy solution hafa atsika aminany io? Tsisy lalagna hafa ve atsika amin'io raha io mba amaliagna, mba ahafahantsika magnadoso zegny raha marary amitsika zegny? Solution misy tompoko. Mety volagna atsika raha zegny koa zala décentralisation mavita zegny ohatsika, province autonome mavita zegny eny ampahany vita. Fa raha zegny ve tsy misoratra tao agnatin'ny constitution tsika? Raha zegny ve tsy efa ny ray aman-drenitsika nitondra hatrizay efa nanoratra zegny tao ary nampandany izy atsika nagnanaovagna référendum mety aminareo ve ty vahoaka malagasy nilanigna? Nagnino atsika zao io niany mbola tsy tafipetriky raha zegny? Tsotra ny antony satria le finiavagna, le volonté agnano io tsisy ary tsy hagnano. Ke rehefa tsy atao atsika le izy, ahoana moa ny eritreretantsika hoe mbola misy azo antoko fa azo eritreretigny fa mbola anagna zegny fitiavagna agnano zegny reto olo reto? Tsy atomboko, tsy atomboko. Amin'ny agny izy misy fivolagnana hoe akoho koa tsy nagnena ohatra zay tsy sandra mampagnena izy, akoho tsy anirinify. Eto ampodiny ny proposition na constitution fédérale zay volaniko agnatin'ny vidéo jiaby ataoko migarantira ny atao hoe Madagascar de firenena tokana. Hoanareo misy olo mikoragna hoe izotso agnavakavaka tsao ho zarizariagna Madagascar. Azafady sarobidy aminay io, olobenay naty niady io tandrazagna raiky, tsy niany zay ty andeha agnano raha contraire ny raha niadivan'olobenay. Fotony nagnino zay koa magnano asa, magnano mamositry circoncision zegny, manapaka fagneva sy ny karazany sy nama didipotra ho anareo amika le mamositry. Zay mikaiky razagnanay, dikan'izay matoa zay mikaiky razagnanay ny matinay tsy niany zay nde agnano raha contraire ny raha niadivandreo na hafatyreo.
de Madagascar araiky. Fa ny ro raha nitakindreo koa de hoe miadagna ro amin'ny tanindreo, amin'ny faritra misy ro, mba managna ny anjara masoandrondreo ro. Zegny ny raha takinay tompoko, tsy mitaky raha maro zay. Décentralisation zegny tsy mavita zegny, satria nagnino izy koa tiatsika tianareo hatrizay efa mipetraka atsika tsy avy amin'ny débat niany ty. Izy koa nisy raha zegny depuis tsy nomaly, tsy afaka omaly ny raha fa voasoratra agnatin'ny constitution fa tsara natao e. Fa nagnino zay niany amin'ny 2026 mbola mitaky zegny, satria tsy hitanay ny volonté agnanaovagna raha zegny, ary tsy misy volonté agnano raha io. Fo volaninay agny hoe magnangy mety atao vinanto, fa raha koa fa tsy agnatin'ny volonté nareo agnano raha io. Ary décentralisation zay, décentralisation tompoko, une délégation de pouvoir. Je délègue mon pouvoir, une partie am'le raha io. Fa tsy hoe pouvoir nakajiaby ameziko anao, fa une partie fo zegny déléguéko, délégué fivolagnana izy. Tsy hoe je cède, teny vazaha ito natao resaka, za tsy nagna lettre française fa mba ny sujet verbe complément ihany. Mo ampiasaigna hoe délégué, tsy hoe mi-cédé. Cédé zegny amezagna, fa mi-délégué zegny mampindragna. Raha hoe tsy mitovy zegny tompoko. Ke décentralisation de mi-délégué. On délègue, fa ndray magnano zegny à tout moment anao afaka mi-récupérer ny pouvoir amin'ny déléguénao igny. Zany hoe zegny le pouvoir central mi-délégué izy une partie ny fahifagnanany. Fa io tsy mi-cédé. Amin'ny province autonome, une partie ny pouvoir anany no cédeny, amezany. Zay le province autonome. Zany hoe zegny ny province autonome zegny grade agnabognabon'ny décentralisation. Fa amin'ny état fédéral zay ijoroanay, non. Pouvoir dia cédegna mihitsy ho an'ny état fédéré. Zany hoe misy ny raha hitambarana, ary maro ny raha hitambarana. La défense nationale, politique monétaire, tout ce qui est grand projet sy ny karazany sy ny namany tambarana daholo zegny. Tout ce qui est normalisation et standardisation de raha jiaby atao, fa indrindra amin'ny politique de santé, zany hoe zegny santé publique, karaha zegny l'éducation nationale, ary koa ny justice indépendante. Et puis la diplomatie. Ho anareo io, anao le manam-pahaizagna, anao mahay koragna ato, haiko anao zegny, anao mpivolagna hoe nino sy namana, hainao raha volaniko zay fa mpodiko aminao ndray mandeha agnazavako izy. Iro raha jiaby mikoragna koa dia azonao tsara, fa azo odiagna tsy azo. La défense nationale, la diplomatie, ino izy ty le grand projet stratégique zay tambaratsika jiaby, la normalisation et la standardisation, agnatin'zegny ny sanité, ny santé, agnatin'zegny ny éducation nationale, agnatin'zegny ny justice, dia nationaly no mametraka balise, mametraka am'zay. Ary mametraka tsika ny politique fiscale, mba ahafany état fédéré jiaby tsy hagnano concurrence déloyale, mba tsy hisy dumping social. Hoe ke misy état fédéré magnano rabe zegny manjary défavoriser les sasany. Fa io misy règle nationale, io règle fédérale. Agnatin'zegny resaka hoe cotisation retraite sy ny namany sy ny karazana. Misy national magnamia balise fo. Fa ny fédéré no magnano le exécution amin'ny adapté aminany ao. Olo Diego agny, olo avaratra agny, misy fombandreo agny, tsisy raha hitovizana amin'ny fomban'olo boka atsimo agny, satria fombandreo io
ajegna rô amin'ny fombandrô zegny fa izy koa tsy mifanohitra amin'ny raha volagniny le lalàgna fédéral tsy managna problème amizegny karaha zegny koa ny atsimo agny managna fombandrô rô tsy tovizandrô amin'ny sasany. Notre diversité c'est notre force. Ataoko fa mazava aminao zegny lenao magnano mahay magnazava io baka enao zegny anao mipetraka any Europe eto za tsy anonona agnaranao fo fotony fagnajagna fo raha jiaby enao raha tiako volagny fotony anao zegny magnano mahita terminologie sy namany zaho volaniko je suis scientifique de formation fa anao magnano tsy mahay raha ataonay mody magnano tsy mahay ty za mihitsy agnazava aminao hoe ino ma le raha tiako azavaigna aminao zegny mazava raha volaniko zegny dia misy unité ary garantie au président de la République io zay fidiny vahoaka mivantagna notre unité nationale fa ny raha tsy ataon'ny président de la République raha raiky fo i tsy mitsabaka amin'ny fampandrosoagna ny état fédéré agny tsisy idirany natana hely ny raha ataony dia amrô raha nikorako taminao teo igny mazava be raha volaniko zay sa tsy mazava izy koa tsy hainao mahazo raha volaniko amin'ny teninay baka avaratra amin'ny magnaraka izy ataoko amin'ny teny vazaha fotony atsika samy mipetraka any Europe eto de izy koa tsy ataoko amin'ny teny français izy satria amin'ny tany misy anao baka aminao mivolagna français ataoko amin'ny teny anglais koa izy zany hoe le président fidiny vahoaka io amin'ny état fédéral io dia migarantira raha jiaby volagnintsika zegny de quelle heure atsika hisaraka quelle heure atsika hifamono quelle heure atsika gnino ampodiko ny ray mandeha fa atsika tsy namorogno zo tompoko atsika tsisy raha niforognontsika raha ataony holo fo izy alaitsika io de adaptetsika mitsika fa atsika tsy eniky hoe ambaraza magnino amin'ny rafitra jiaby nisy io niforognontsika lenao magnano mahay magnazava ty baka anao magnano mahay magnazava io zegny aboaka daholo ny terme zegny hoe nino aza atao karaha zegny aza apatahoragna amizegny vahoaka fa izy azavaiko aminao zegny fotony za zao misadresse anao tsika roe miaraka amin'ny courant hainao zao vanao volaniko hainao tsara zegny avy eo ny état fédéré magnano zay zavatra tokony rabeny agny fa agnatin'izay mbola volaniko fo misy ny fond de solidarité ilaigna zegny satria zegny no afahantsika jiaby mifampitsinjo solidarité fiavanagna malagasy zegny tragno tsy mahalegny no hoe alofagna miragna ny vara ndraiky rano tsy mifagnary raha zatsika taloha tagny efa nahe raha zegny ke nagnino atsika niany manjary tsy hoe agnano zegny hoe tsika ke non misy fond de solidarité ataotsika agnatinao dia io fond de solidarité io agnapiatsika ny namatsika amizay zavatra tokony ilaitsika fa kosa ny fahefagna amin'ny président zay fidiny vahoaka le national igny miegny pouvoir anany le pouvoir anany mihitsy miegny satria andeha le pouvoir jiaby le fahefagna jiaby andeha agny amin'ny état fédéré agny na hoe entre guillemets les régions eto na tsy le région découpage ataotsika hoe le 22 ary za de efa miinsiste eto fa raha ohatra ka ny hevitry nakano no reseko latranareo tsy découpage par ethnie tsy hoe boka ty zay zao par exemple état du nord misy Diana et Sava misy ethnie aroe telo amin'io raha io fa zay dia afaka mikoragna satria le potentiel économique aminay ao no mampitambatra zay fa tsy hoe ny sakalavany takaragna ataotsika karaha ty de ny be tsy misaraka tsy mihetsina non tsy agny tompoko ary diso atsika koa magnano zegny fa hoe isaka état fédéré de tokotry managna potentialité na potentiel ny ressource afahany mamelo tegna anany mamelo tegna izy hoe mamelo ny vahoaka ho aminy ary ny vahoaka ho aminy de vahoaka malagasy fa tsy hoe vahoaka baka fa vahoaka malagasy monigny mitoetra ao ary zay zavatra zegny sous la direction de gouverneur
miaraka amin'ny parlementaire régional micontrôler izy na magnano contre-pouvoir anany, mandany ny budget, mandany ny lalàna sy ny namany, de misy am'izay ny entité de fagnaramaso amin'ny resaka fandaniam-bola mpanjakana zay indépendant. Ka ny resaka l'hôpital, resaka l'école, resaka anjarandroany miregle zay. Sarotro ve magnano zay? Ino no maharatsy zay? Ino agnatin'ny raha koragniny zay matonga nareo jio io mialamboetra isiany fisarisaragna amty Madagasikara ty? Ino? Mba ambara zay ko mba mety. Hoe aia am raha jiaby nivolaniko zegny hoe eto am raha volagninao zegny iteraka fisarisaragna. Ngatsy fotsy menamentso ihany ny drapeau-tsika. Ngatsy ry Tandrazane Malala ihany no hira-pirenenantsika. Ngatsy présidentsika io dia ny fiditsika jiaby. Fa nagnino zegny ny région na état fédéré araiky rô misy occupé ny velon-tegnandroany, rô misy occupé ny raha mampandroso rô, atsika marary fo amizegny. Marary fo atsika satria nagnino? Le atsika fitiavantegna. Tia-tegna atsika tompoko. Tia-tegna loatra. Io ny aretigny misy amitsika. Agnatin'ny tsotapolo taogna atsika tia-tegna. Io le tadiavagna fagnovoagna. Tsy décentralisation tompoko no mahavazy. Tsy province autonome tompoko no mahavazy. Tsy resaka amezanareo hoe budget provincial tompoko mahavazy. Karakory mandeha ame budget provincial? Sur quelle base anareo gnameza budget provincial? Nine tsotra ny ratakine. 70% ny richesse-nay midoko amin'ny état fédéré misy io. 70% midoko. 30% manonga amle nationaly, amle raha jiaby mikoragnintsika io. De zegny état fédéré magnano excédent, izy no mameno le caisse na fond de solidarité. Agnampiagna ny sasany raha ohatra ka misy problème sy ny karazany satria possible zegny mety misy raha mandalo cyclone sy namany na koa hoe misy développement aratsika manangana banky na au niveau n'état fédéré ngany aratsika ataony manangana banky. Firy diaspora andafy aty. Il suffit que diaspora mandatsika hoe bon zaza lahy oleko za magnakajy volana kam société générale BNP Paribas tsy haiko amin'ny sy namany amin'ny caisse de part banque populaire volana kakajiko amin'ny banque régionale na hoe banque n'état fédéré io mba ahafagna magname tosika ny entrepreneur, petite entreprise, les artisans sy namany mavita boko mbola miteraka koa izy boka eo misy zanany. Karaha iny lerany za mandeha magnano vakansy tsisy raha ndesiko volana ka misy zanany. Azo atao de azo atao zegny tompoko. Tsy managna problème afatsika magnano zegny atsika. Fa moa ve amin'izao décentralisation, ino autonomie, tsy haiko nino afatsika magnano zegny vandy. Satria mbola mila mangataka alalagna aminareo agny amin'ny centrale ato hoe tompoko ameza lalagna zay tegna raha karaha zegny e. Io nareo mizaha hoe ino tombony sy namany aminareo. Hitanareo normal ve tompoko agnatin'ny andro raiky io amin'ny UNOCB aéroport international de NOCB Faseny misy volo minimum 2 fois par jour mitondra olo io amin'ny 300-400 personnes par jour. Raha tsy agnano kady tsotsotra fotsiny atsika kadiny T3 hoe ro vazavy io zegny magnefa 10 € amin'ny visa-ndreo. Amin'olo 400 zegny fa 4000 € agnarany. Tsendriky eo koa le taxe de séjour amin'ny tany andeha mboandro amin'ny hôtel sy namanay. Magnaia daholo zegny. Magnaia. Mivolagna zegny zay tompoko de hoe atao fa hoe tsy mety le fomba fivolagnanareo izy satria nareo trop magnavakavaka trop zegny hoe sy namany. Io allée de Baobab dans le sud, allée de Baobab. La même chose. Pourquoi pas avoir des vols? Yuran des abanul, tienul, misale de Baobab zegny. Magnano tolotro amizegny. Io Tamatave regny, canal de Pangalanga. Magnano croisière, nde nily fo en Égypte.
io leln'ilo io misy olo magnano croisière andaniandro vola mahita raha jiaby ny pharaon tamin'ny anasina atsika manana canal de Pangalanga igny baka Thomas izy mijotso magnatsimo sinsinsinsinga i salo iry tsingy de tiako de Bemara tiako tsinginy abe sy ny namany ino raha tsisy amitsika agny partout tsika namezan-dragna raha jiaby zay naturel napetraka ndagnara amitsika UN inarô ino resy torinazondrô olo bo raha ataon'olo farany barrage économique zegny ne mahatonga raha didin-draha lafo e Orange boka ambanja andeha lafa Diego mandim-pavianiza Diego noho ny barrage économique ata 50 vidiny Orange manjary lafo izy ava Diego any satria izy ka barrage mila magnamia nefa zao ma olo andeha ivanga zo olo agnatin'ny région araiky fo région Diana fôtiny nagnino ro olo abo tsy mahazo le dotation boka amin'ny nationaly ato barrage économique zay tsy zavatra tsy tokony za aloha eto roapolo taogno mipetraka tany France teto fa za mbola tsiraka naregny hoe barrage économique za zao boka amin'ny eto andeha à Marseille hoe misy manakina hoe bon barrage économique tsy barrage économique c'est du n'importe quoi satria nagnino olo abo magnana tsakadalegna ro tsisy raha azondrô ro mila mampitory ny commune ro sy ny karazana ça donc ils sont obligés de faire ça et qu'est-ce qui paie derrière azovy payer zegny tompoko azovy mipayer raha jiaby zegny facture derrière zegny tsy gaga nareo légume nareo koa more fôtony entre tsira be sy ny namany légume avavira be mety mandala roe telo fa ndiny baka igny Orange baka ambanja mandrapaviana Diego problème tsy vitan'zegny pont tapaka misy pont ata telo efatra tapaka mikonta aby daholo zegny fôtony inga mibatabata goniny Orange igny sy na magnefa izy zay evidegniky zegny angigny zay amizegny le nareo tompiny jery lampany fagna io aza atao karaha zegny voleza atsika volagna raha marigny amy vahoaka fa io koa système centralisé io nampatsara atsika ohatry zay tsika tsy mikoragna zegny ny anty tsika tsy mikoragna raha koragnitsika ty fa atsika zao mi-constat managna maso atsika io tsy gila mahita fa hoe tsy mandeha raha io ny kolikoly ny zegny hoe ny fitiavantegna raha jiaby zegny mbola magnapitrotro raha jiaby zegny misy koa olo boka amy tany boka marigny zegny tsy fa marigny boka amy faritry fa satria ro miaraka mihinagna atao niany avako aby vita tapitry fa ny fédéralisme tsy mivolagna aminao hoe ankala tsy tiavana manao io jiraninao io na marikitra anao io tsy zegny philosophie ny fédéralisme fa fédéralisme de mivolagna hoe anao ry vahoaka no tompony fahefagna anao ny tokotry mangala responsabilité nao soyez atsika ho vahoaka vano fa rehefa vahoaka vano atsika sarotina atsika amin'olona ampindantsika fahefagna ary ny fahefagna atsika no tompoteny farany satria eto amin'ny faritry misy atsika izy ka io atsika io amaranako izy ary tiako regninao lenao mpivolagna io atsika io tsy hoe zay teraka teo zay tombo teo fa zegny olombelogno jiaby namboariny Zagnahary mipetraka amin'io raha dia atsika agnarany ampodiko aminao ndray mandeha zegny olombelogno niasan'ny Zagnahary izy ke nipetraka nitady vola amin'ny toeragna io amin'ny état fédéré io dia atsika izy satria le découpage atao atsika tsy découpage ethnique tsy découpage communautarisme par communauté fa découpage économique hoe ino tombotsoa afatsika mampivoatra olo jiaby miaraka mahazo aminanty ataoko fa mazava aminao raha volanako zegny za no mivolagna zegny karaha zegny l'état fédéral ikapokapoako eto anao koa misy savaly amy raha volanako zegny valia am'le raha koranko zegny za fa za miamby anao amaly zegny fa tsy hoe andesiny amy terme ny diversion ny olo hoe zegny hoe mahagaga ny nareo 60 ans nareo tsy magnazava bilan ny capitalisme
non, c'est pas capitalisme, centralisme. Le ranzay magnazava an'iny anareo melamboetra amizay. Matoa anareo melamboetra am raha zavainay. Izy nazavaiko zegny version naka ny état fédéralisme selon ma vision Joseph Fabre Lucien. Tsy tambarako amin'olo zay. Fa mety misy koa olo d'accord am raha koraniko zay. Mety misy koa olo manana état fédéral tsy mitovy amin'ny raha volaniko zay. Ary zegny mahatonga zay zao nanokatra discussion amina manay hoe état fédéral karakory man ny fahitavanao izy. Fa ny naka zegny dia état fédéral selon ny fahitavany Joseph Fabre Lucien izy par rapport amin'io Madagascar io. Ke raha ohatra misy raha tenao koragna anao am'le raha volaniko zegny volagna dia tsy magnino betsaka ny miaraka magnano débat am'zay. Tsy problème zay. Tsara atsika tsara ifangasà, atsika tsara hagnano fitombokondry, tsy hagnano sinamana, fa atsika mifaneho hevitry fo. Avako aby kiondalagna zio amin'ny fiainam-pirenena atsika. Aza matahotra, aza mavozo. Fa izy koa tsy vitatsika niany, tsy sandra vitatsika izy. Risy latra fo vahoaka. Regnareo ny fagnazavana. Magnapitana reo amin'ny hafa. Aza atao raha mampatahotra ny mampavozo ny sasany. Aza atao biby sy ny namany sy ny karazany ke hoe zegny hoe. Aza atao zegny. Fa hoe hitondratsika amina soavagna vesty satria aminaka ny fagniriako ny état fédéral zay toanako za Joseph Fabre Lucien angambany io zao hitondratsika amina soavagna. Hitondratsika amina soavagna. Fa mitaky anao zao vahoaka vano. Vahoaka mandeha responsabilité nany. Vahoaka tsy mikiraviravy tagnana. Fa vahoaka manana hoe sens de responsabilité. Ino raha tokony ataoko amin'ity faritry zay nipitrako ty. Ino le fampandrosoana tokony ataoko eto. Amin'ny asako sy ny karazany. Amin'ny velon-tegna ataoko. Amagnano zegny atsika de Madagasikara soa, Madagasikara sambatra. Ary ny taranaka atsika tsy andeha angala koasakoasa angano clandestin à Mayotte. Ny taranaka atsika tsy andeha hitady matoela 70 ans, 75 ans, 80 ans fa mba hoe mirearea izy amin'ny firenena nany. Ny taranaka atsika tsy andeha agny amin'ny tany narabo agny andeha hagnano andevon'olo agny na amin'ny Maurice sy ny karazany sy ny namany. Non, idoko izy amin'ny tandrazagna nany satria magnamia perspective d'avenir, magnamia ny hoavy ny tandrazagna nany. Zany hoe le Madagasikara io mitsinjo ny vahoaka malagasy ao aminy. Zany hoe ny malagasy ao aminy manana zay hoe asoavagna petran'io firenena ho azy. Mampalahelo ankehitriny raha zeny tsisy satria agnatin'ny 60 ans olo miady tilefa fo Madagasikara. Anao magnontany olo folo, olo mivolagna hoe zay tia lahato, zay tilefa. Mampalahelo izy. Zay agnatin'izay. Zay zao tsy hainy. Nagnino zay milefa ty? Tsy hoe milefa, za manao koa tsy hoe nilefa edy. Fa hoe nagnino zay mandeha ty? Mandeha mila ravinahitra amin'ny tanin'olo aty. Satria mitady ny hatsaragna fo olo jiaby. Zay mahatonga olo. Fa agny koa tsara, tsisy olo andeha ilefa zegny, tsisy olo hiala agny. Tsy hoe milefa nangalatra raha tiako volagny, fa le hoe anao vognono, anao andeha hitady ny hatsaragna, ny mahasoanao sy ny taranakanao. État fédéral magnamia zegny solution zegny amitsika. À une seule condition, vahoaka vano, vahoaka matotra, vahoaka sarotiny amy zakanany. Fa raha zegny koa voafenitsika, raha zegny koa ajentsika, raha zegny koa apetrakatsika, atsika jiaby manana anjara masoandro amin'ny Madagasikara io. Tsara tanànatsika io, be tanànatsika io. Atsika tsy agnatin'ny surpopulation reto hoe. Malalaka Madagasikara io. Izy koa atsika zao magnano densité. Zany hoe zegny nombre de population, nombre d'habitants par kilomètre carré. Atsika zao mbola agnatin'ny tanàna hoe malalaka. Dikan'izegny atsika zao capable izy ka olo mbola manana villa be araiky na 1000 mètres carrés isak'olo.
am superficie ny Madagasikara io tsaiky iteritery fa tsika zao niany tsy afaka magnano zay satria atsika tsisy raha misy amitsika olo sasany magnararoatra ny sasany migalabona ny sasany vantagna so rô vantagna tamin'ny hevokondrô vantagna rô nampian'le système fa indrindra koa vantagna rô nangalatra nahitatsika tamin'ny fitondrana Rajoelina igny olo araiky mahavita magnapoko 4 milliards d'ariary agnatin'ny 3 andro izy magnapoko zegny tamin'ny resaka izy ta rô nombarana Cour des comptes hoe tamin'ny fifidianana akanjo tsy haiko nino maramila hitanareo raha koragny Cour des comptes amin'ny inga araiky Pierre Bleu igny hitanareo raha korokoraindrô karakarany jiaby amitsika ao sy namany ao vola jiaby azondreo agnatin'izay